Ine ndine mwana, mwana wa tate. Ine ndine mwana, mwana wa tate. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 September 2023, subtopic udindo wa mwana. Genesis chapter number 27, tikuwerenga verse number 3 ndi verse number 4. Believer, sitikuchita mobaza. Mawu otsogolera: Yakobo adalitsidwa malo mwa Esau. Verse number 3: Tsopano tengatu zida zako ndi phodo lako ndi uta wako, numuke kuthengo kundisakira ine nyama, nundikonzere ine chakudya chokolera chonga chomwe ndichikonda ine, nudze nacho kwa ine kuti ndidzadye, kuti moyo wanga ukudalitse iwe ndisanafe. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti kuvomereza kukula. Believer, Mulungu anatilankhula dzulo. Ku dziko kuno kuli anthu amene savomereza kuti ngakulu, savomereza kuti Mulungu wasunga, apasa makhrisimisi ambiri, savomereza kuti Jehova adatetezera. Amafunabe kukhala mtsikana mtsikana, amafunabe kukhala mnyamata mnyamata. Pena tidzitha kuvomereza takula. Dzulo ndinamona ife Isake akunena kuti, "Esau, ndakula, ndakalamba, and sindikudziwa ndimwalira liti. Tsiku lina lililonse ndikhoza kufa." Adavomereza Aizeki kuti akula. Believer, ukamakula, ukamakula suchita ngati mnyamata, ukamakula sungapange ngati mtsikana. Ndi bwino kuvomereza dera ngati zinthu zambiri zaonongeka, anthu kakamira mphamvu zitatha nkumati ndigwirabe, sangathe thamanga koma amafunabe thamanga. Zotsatira zake ntchito sizikuyenda. Ambiri akakamira maofesi mukoma agogo eneni, koma ukakamirabe. Ambiri alikakaka, alikakaka, gogo nkhalamba, koma sauvomereza. Muli pa mseube pano ngati wa traffic, mwakalambaru, simungapase ena jijirike zimenezi. Kukhala pansi, kugona, galimoto kubwera, sound osaimva, mpaka na li bwanja tamkulucha kuti pamene uchangwa traffic amenucha. Bwanji, bwanji, gogo akalamba, tapangani retire, mukapume ndi adzukulu mudzi. Ukamakalamba sidzimayenda. Kanganga kena kakukakamirabe mchipatala, ndinu nganga. Kanganga kali kali kakaka kankhalamba mchipatala, kuti azindikire uyu ndi Panado, aulephera, aulephera. Aspirin, Panado, Indocid, zonse angudzona ngati zimodzimodzi, mangopereka awawa mukamwe. Oh, haleluya! Moti mankhwala chodzimwa mmamawa, masana, madzulo, ngumpasa wadzamwa mmamawa, wadzamwa 10 koloko, awa awadzamwa chama 11, inu kufika masana munthu amaliza kale. Oh, haleluya! Gogo kapumeni. Chaka china, that was 2012 ngati 13, napita kuchipatala, ndikumpeza gogo mchipatala. Mumva bwanji? Ndidamfotokozera, thupi langa ikuphwanya ndi utsokomola. Ehe, ndikumamva zotere, zotere, zotere. Funso mene akundifunsa nina kuti, "Okay, ndi mankhwala ati amene mumamwa? Mumamwa mankhwala ati ndikulembereni?" Mwakula, pitani mwapume. Eti akuzuda patient. Zikadakhala choncho nkadankanso nkadangopita pa shopu kukangogula mankhwala amene ndimamwa, kandi Panadol, paseni Panado. Ine ndapita chipatala kuti ndimve dzenedzene zimene ziupangisa thupi upweteka, ndi doctor ndifunsa kuti, "Mmamwa mankhwala ati ndikulembereni kuti akupaseni?" Mmamwako Panado. Haleluya! Ine yankho ndayipeza. Gogo uyu, nkhalamba uyu, akula, apume. Ndiyamika Ambuye, pano adapuma. Haleluya! Dzinthu zimaonongeka mukamakakamirabe kuti ndichita, mphamvu zochitazo mulibe. Zimaonongeka, zimaonongeka. Madipatimenti mumuli ntchito, simungapanga retire, mukakamirabe kuti ndidzikhalabe driver pano wamkulu. Kuona simukuona bwinobwinonso, mukangoyenda munsewu umangogunda mbuzi, maphana mbirimbiri. Banja tisinimaona. Mukapitanso kuchani, ku road traffic, akupimeni maso, mukuthawanso, simungakhoze iniyo kupita ndithu kuti mupite road traffic kuti akakupimeni maso inu, simungakhoze, mmangozembako zembako, simungavomereze. Tiyamika ndinu head driver, tiyamika ndinu truck driver. Mukupha dziweto, mukumaononganso magalimoto, ndinu amene mukumagwesa magalimoto, mmangogwesa, mmangogwesa. Simukuonanso bwinobwino kuti kuli dzenje, kuti pali hump, simukuonanso bwinobwino. Sukukula kumeneku bwanji? Simungasi kumangoyendesa yanu, pita msika, ubwerera, koma muli kakaka, ndine head driver. Mwakula pasana nyamata, mwakula pasana tsikana, mwakula. Ndikunena kuti mwakula. Muli bwanji ma MP? Simudakule inu. Muyimanso, ndikunena ndinu muyimanso, simudakalambe. Pena mudzidzimvanso mphamvu zanu, mudzidzimvanso mphamvu nati, "Kodi ndithamanga thamangadi? Akandipasa simenti ndithamanga nayo, ndidzithamangadi minathu." Nomanguruma anthu basi, mama area chairman, inu tathamangani apo, inu tathamangani apo, msonkhano kupange bwanja. Ati a area chairman amene afuna apangise zimenezi, wamkulu kwambiri mu constituency ino, ndi amene akuthamanga thamanga. A MP ali kuti arakula, saona bwinobwino, osapasa nyamata bwa? Muli bwanji? Mwakalamba, mwakalamba. Kakamirabe, kakamirabe, dzonongeka dzinthuzi, kakamirabe, sidziyenda. Ma player osewera mpira muli bwa? Ukakalamba vomereza. Ndipo ndiyamike kwambiri, ku football sidzimachedwa, and kwa chamachita kudziwa kuti uyuyu akalamba. And ma player okakamirabe, kandi timu yokakamirabe agogo, timu imene imakhala timu yoluza, imangomwetsedwa. Ukakalamba olo penalty sungagoletse, umalephera. Kalamba umamenyera patali. Ndi bwino bwanani golobola ichite kukusevera, ayigwire, koposa kuti umenyere kumbali. And kumenyera kumbali kucho kumakhala kuti maso suona bwinobwino. Bola achite chokukugwirira. Koma ili golo yonse ija kaimakhala mamita zangati, sindimazidziwa kwenikweni za mpirazi, koma wina pa 11 paja imakhala 11 mita, pamene paja wina kumenya mpaka na pambali pya. Mudzafika chani? Enawa nkukalamba. Pitani mukapume nanunso, mudzionera pa screen. Oh, haleluya! Mwakula, mwakula, mwakula. Haleluya, haleluya! Ngati nkotheka, khalani choncho, tangokhala ndi mwakula. Ati koma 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 ndikufuna benzanga oti ndidzitha kulankhulana naye. Ambuye alemekezeke. Paja mukakhala awiri zimathandizanso. Haleluya. Ndikufuna benzanga osungana naye kuti mwina ndidzitha kulankhulana naye koposa kulankhulana ndi TV. Ambuye alemekezeke. Koma ngati sakupezeka, vomerezani mwakula. Mundimva kaya? Vomerezani mwakula. Ndimati ndinene madipatimenti onse ayamikeni agogo, apaseni ulemu agogo, apaseni ulemu agogo. Mulemekezeni ngangayo, ngangayo. Mwakula, mumadzivomereza kuti mwakula. Anthu akamati agogo mwadzuka bwanji, mumavomereza ndadzuka bwino kaino, kapena ndajorukwana agogo ako ine, ine agogo ako ine, amako ndabala ndine agogo ako ine. Nkhani mpaka nakukula aneba mpaka nakuimva bwanja ta ankatine ndi agogo ine, agogo achakuti mufuna mutani, mufuna mchitenji? Agogo mwakalamba, vomerezani, vomerezani. Ambuye atithandize. Lero believer tili ndi nkhani lero, udindo wa mwana. Mwana ali ndi udindo. Baibulo ikunena kuti atakalamba Isaki adamuyitana mwana Esau. Esau mwana wanga, ndamfotokozera, tandiyang'ana ndakalamba, tandiona ndakalamba, maso wanga sindikuona ngati kale, kuyenda kwanga sindikuyenda ngati kale. Mwana wanga Esau, ndakula, pompano pompano ndimwalira. Before kumwalira, Esau, tamvera, tenga uta wako, tenga phodo lako, tenga zophera nyama zako, pita kutchire. Mwana wanga Esau, ukandisakire nyama imene ndimayikonda. Ukabwera nayo nyama, uyikazingire, uyiwotcherere, uyisakanize bwino, tidzimveka ndithu kafungo kabwino. Ndidye, ndikondwele, ndidalitsike, ndidye, ndimve ukoma. Ndikamva kukoma kuti nyama wayiphika bwino, ndikudalitse before kumwalira. Udindo wa mwana. Mwana ali ndi udindo, believer. Mwana adzikhala odalirika. Mwana adzikhala omva Chichewa. Mwana adzikhala okhudzika ndi daddy. Mwana adzikhala osamala daddy yake. Mwana adzikhala odyesa daddy. Mwana adzilingalira daddy anga kudya chani. Mwana, ndimati nene, kodi pali ubale pakati pa inu ndi mayi anu? Kodi pali ubale wabwino pakati pa inu ndi bambo anu? Kodi pali ubale wabwino pakati pa inu ndi gogo wanu? Kodi pali ubale wabwino? Mwana wopemphera, mwana dzidalirika. Mwana wopemphera, mwana dzilingalira za daddy wake. Mwana wopemphera, mwana dzisamalira bambo wake, adzasamala, dzadyesa. Ndimati ndinene, tonsefe ndife ana, tidabadwa kuchokera kwa bambo ndi mayi. Ndili mfunso, kodi bambo anu amakudalirani? Mayi anu amakudalirani? Ndikunena ndi inuyo, ndinu odalirika? Bambo anu angathe kukuyitanitsani nkukuwuzani chakukhosi kwawo? Bambo anu angathe kukuyitanitsani kukuwuzani chimene akufuna? Ndikunena ndi inu, enanu simuuzidwa. Kusadalirika, kusadalirika. Olo foni simwayimbira, kusadalirika. Olo chovala simwapasa, kusadalirika. Olo chofunda simwapatsa, kusadalirika. Mwana wa mtundu wanji olanga makolo? Mwana wa mtundu wanji osalemekeza makolo? Mwana wa mtundu wanji woyipa mtima? Mwana wa mtundu wanji okhala nkhanza? Mudya zonuna, makolo anu sakudya. Mudya zotsekemera, makolo anu akudya zowawa. Mugona pa ofofo, makolo agona pa olimba. Mdindo, udindo wa mwana kuwamvesa kukoma adadi, adzimva kukoma. Believer, adadi adzimva kukoma. Ndimafuna ndinene, ndilangizana anu. Makolo anu adagwira ntchito. Ndikukamba za makolo anu adagwira ntchito. Inuyo, inuyo, inuyo mudakhala m'mimba mwa mayi anu miyezi 9, ena ife mpaka na miyezi 12, ena nu mpaka na miyezi 11, ena nu mpaka na miyezi 10. Haleluya! Ndinamvapo zaumboni wa Pastor Joshua aja amene adatisiya aja, akuti adakhala m'mimba miyezi 14, miyezi 14, ngati sindikulakwitsa umboniwo, kunkuyendabe m'mimba mwa mayi. Enanu, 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 mimba mayi anu adavutika nayo kopsa. Mimba ya inuyo, mayi anu adavutika kwambiri ndi mimba ya inuyo, kudwala dwala litsipa, mva upweteka mutu, msana upweteka pweteka msana, mayi anu kudya kulephera, buledi kunkana chifukwa chanuyo muli m'mimba. Mayi anu kumangodya tinsomba ta matope matope, taki nsanje nsanje, kumangofuna ta miyala miyala. Mayi anu adadya madothi chifukwa cha inuyo. Ena mudasaukitsa makolo kuti mubadwe. Mumalemekeza, mumamvesa kukoma daddy anu, makolo wanu mumakumbukira, amamasuka nanu makolo wanu, amamva nanu koma makolo anu. Ndikunena ndi inuyo, mumachitira cha? Ndikunena ndi inuyo, mumagawira cha? Mumalingalira za iwo? Ine ndikuona inu ubale wabwino pakati pa Esau ndi daddy wake. Panali ubale wabwino. Ndifunse inu, pali ubale wabwino? Ena, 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 mwezi uno wa namba chani, 8, simudalankhulapo ndi agogo anu, simudalankhuleko ndi adaddy anu, olo kwayimbira foni simumayimbira foni. Ndikunena za bambo anu amene adakubalani. Malankhula nawo chaka chino? Mwadzidzimutsa cha chaka chino? Atati udikira pa Christmas, bambo anu mukudika mtumizira pa Christmas, and pa Christmas ipo idzakhala 10,000. January to December, bambo anu mwamtumiza pa Christmas 10,000. Mwezi wa Juni adyacha? July, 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 July ankafunda cha? Mukudikirira December la ndalama kachani, ka gift kamene mmalandira kuntchito kwanu, kameneko mudzatumizira bambo anu, osati yonse, koma mudzapase 10,000 kuti adzadyereko Khisimisi. Ndimati ndinene, kodi mu July, mu Juni ndi mu Meyi ankafunda chani? Madyedwewo ankadya chani? Dzanalo wiki timanena kuti njala yalimba kwambiri ku dziko langa. Kodi simukuganizira kuti muli ndi adadi? Simukulingalira kuti muli ndi amama? Mtima wanu sikukhudzika kuti muli ndi makolo? Kodi simukukhudzika kuti makolo anu akugona pari? Simumamva kuwawa kumakama kukamazizira? And enanu muli ku dziko la kuzizira kwambiri. Kodi sizikukhudzani ka blanketi ka adadi anu mudagulira 2010 mpaka na panobe mugese kuti kalipo, katha kunyotsoka nyotsoka? Mwana wa mtundu wanji osalingalira makolo? Udindo wa mwana, udindo wa mwana kukhutitsa daddy, udindo wa mwana kuveka, udindo wa mwana kwamvesa kukoma arare. Akhoza kwanyoza ena gogo gogo gogo, koma mwana adzaveka. Akumuuza mwana wake Isaki, "Ndakalamba, maso anga sindikuona ngati kale." Meaning amafuna muze kuti sindingathenso kudzisakira chakudya, sindingathenso kudziveka ndekha, sindingathenso kuyenda ndekha, sindingathenso kupanga kanthu ndekha. Mwana wanga, ndifuna ndifepo mpano. Tamvera, pita ukandisakire nyama imene ndimayikonda. Ukabwera nayo nyamayo, ndifuna ndikudalitse before kumwalira. Haleluya! Ndimafuna ndinene kwa ana nonse, mdaliso wa atate wanu mudzaulandira atate wanu akamva nanu kukoma. Mdaliso wa atate wanu mudzaulandira mukakomedwe sarare. Enanu, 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 atate wanu amwalira nawo mdaliso, atate wanu amwalira nako kudzodza, atate wanu afa nako madaliso a atate. Simuwalandira nkhanza atate wanu. Kodi mumalankhula? Ine ndikuona kudalirana. Isake akumuyitana Esau. Panali chiyanjano, panali kukambirana, panali kudalirana. "Bwera mwana wanga, ndakalamba mwana wanga." Kani sakuza aneba, kuza Esau mwana wawo, "Ndakalamba mwana wanga, ndifuna nyama, ndifuna nyama imene mmayikonda, nyama." Ena nimwe ndi atate koma simmadziwa kuti atate anu amakonda chani. Ndikunena ndinuyo, kodi atate anu amakonda chani? Ndi nsapato yanji imene atate anu amayikonda? Aha. Ndi chakudya chanji chimene atate anu amachikonda? Ndikunena ndinu, mumachidziwa? Bambo anu amene adakuberekani kuti mupezeke ku dziko kuno, Mulungu adagwiritsa ntchito iwowo. Funso langa, abambo anu amakonda chani? Ndi ndiwo yanji imene amayikonda abambo anu? Mukayiotcha kuti mudzisakaniza ndi chani? Simmadziwanso. Pali ubale bwino ndi tate wanu? Mudambana nawo? Ena atate wawo ndi afiti. Afiti inu, afiti inu! Akadakhala ndi mfiti, akadakulwani kuti mubadwe? Tikamana kuti ndimakonda, sunguti ndimangoakonda pakamwa. Aa, amakondanji? Amadya chani? Mundimva? Amakondanji? Amadya chani? Ndi nyama yanji? Uyu sakukonda nyama ya msuzi tu. Mene meseji yakufotokozera, Isake kumuuza kuti, "Chonde bwere nayo. Uyikazinge bwino, uyiwotche bwino, kamchere kalowe bwino." Akumuuza mwana wake, ende anena kuti, "Onga ndimaikonda ija." And sipakukhala chachilendo, akudziwa bwino kwambiri Esau kuti daddy amakonda nyama yowotcha, osasakaniza ndi msuzi. Suzi padera, nyama padera, tomato kunsakaniza uko, nyama kuiwotcha mbali nayi, kanja pa makala, kakuiwotcha pa mafuta. Mukudziwa chimene tate wanu amakonda? Believer, ndimafuna ndinene, pali mdalitso umene atate ali nawo, and mdalitso umenewu umafikira kwa mwana amene amadyesa, amene amakondweresa, amene amamvesa kukoma arare. Ndimati ndilize khwerere, amveseni kukoma arare anu, asamalireni arare anu. Ndi udindo wanu kusamalira arare, ndi udindo wanu kuadyesa arare, ndi udindo wanu kuaveka arare, asachite kufa ndi njala. Arare anu ali ndi nkhawa nanu, arare wanu ali ndi nkhwidzi nanu, arare wanu akufuna thandizo lanu. Arare wanu akalamba kwambiri, arare wanu sakutha kuyenda, arare wanu akufuna thandizo lanu. Adyeseni, asamalireni, muime nawo onga mwana, onga mwana, onga mwana. Muli ndi udindo ngati mwana. Amakondanji atate wanu? Amakonda ya? Haleluya! Amakonda chani? Mulungu atithandize, Mulungu atithandize, Mulungu atithandize kwambiri. Tisazunze agogo, tisazunze atate, asafe ndi nkhwidzi atate. Ndikunena ndi inuyo, bambo anu akamwalira ndi nkhwidzi, madalitso a atate pa inu safikirayi. Ndikulankhula ndi wina kundimvesa kwambiri, wina misozi igwa m'maso mwake. Inuyo wamphamvu dzikuvutani, atate wanu amene sakuyenda dzikuwavuta bwa? Inuyo ndi othamangathamanga koma dzikuvutani, atate wanu aja ndiye dzikuwavuta bwa? Ndikunena ndi inuyo muli pa ntchito, atate wanu sali pa ntchito, adakalamba, angokhala. Inu mukamati pa ground sipali bwino, zinthu sizikuyenda. Ehe, ndekuti kwa atate wanu dzangogona, pa inu mwina nkutheka dzachita kuyimirira. Ndekuti any time mwezi ukamafika pa 29, pa 30 paja dzimayendako pang'ono, koma pa atate wanu ngakhale ikhale date yosere, dzimakhalabe dzagona, sidziuyendanso. Dzikati dzagwedezeka nkudzitembenusa, dagona chagada, nkudzitembenusa nkudzagona chagudu. Atate anu alibe pogwira, atate anu alibe chochita, atate anu alibe kuti angathamangathamangala bizinesi azitumbua, sangathe. Ndi agogo, sangathe kulima. Adabala inu, mudatengera magazi. Adabala inu, chuma chawo chidatha kukuphunzitsani. Adabala inu, ndimati ndinene imanaoni ena muli ndi akazi, muli nawo ndinuyo, makolo awonso zavuta, amakutenge nonse ngati ana. Musamakonde kuthandiza kwanu kokhakokha, kumbukiraninso ndi kuchikazi. Mukamapereka uko malandi, muperekenso kwa apongozi malandi. Mukamapereka kuchimuna malandi, kuchikazinso malandi akufunika. Ndinu ana abanja limene. Amakonda chani apongozi anu? Ndikuti amakonda chani mayi anu? Amakonda chani? Muli ndi udindo, muli ndi udindo. Atate wanu asamayende maliseche, muli ndi udindo. Tate wanu asachite kulukutika, muli ndi udindo. Mukamati adadi, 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 muli ndi udindo owadyetsa, muli ndi udindo owaveka, muli ndi udindo. Amakonda chani? Chambo chokazinga. Amakonda chani tate wanu? Haleluya! Ndi colour yanji ya nsapato imene amayikonda atate wanu? Ena mundimvesa ndithu. Amakonda anji? Palubale mumatha masukirana. Chimene chikundisangalasa, Esau atamva zoti dadi ake afuna nyama, iyeyo adapita kasaka nyama. Mudzo dziko langa, bambo kuimbira mwana wake, "Ndikufunako nyama." Nkhani imene mpakana idzadza dziko lonse. "Andipempha nyama, andipempha nyama, etini etini, andipempha nyama." Kupita kwa mdzukulu, "Andipempha nyama, andipempha nyama." Ndala amene chokuvuta kwambiri mkama mwache muja, kudya kwambiri ndala amene mpakana mgogo, mpakana bambo muyipitseni. Azukulu kuchidziwa, awa ndani awa? Anti, mpakana ankolo. Nkhani chapwirikiti, nyama ineni, mpakana mwamba kwayipisa dadi anu. Padzikhala kumasukirana mwana ndi dadi wake, padzikhala kumvana mwana ndi dadi wake. Mwanayo, mwanayo ali ndi udindo, tateyo wadalira. Ndimati lisekhwerere inu kwa ana nonse, mverani. Tate wanu akamakuuzani zimene makonda, sikuti mudzidzilengeza kwa ena ayi. Ngati sungathe kutenga uta wako, ngati sungathe kupita mtchire, khala chete. Malo mwapepukisa arare, malo mwanyozesa arare, malo mwatukwanisa ndaneba arare, tseka pakamwa. Ngati ulibe chochita koposa kuwalulukisa ndi kuwanyozetsa, osamalola anthu adzinyoza atate wanu, osamalola zimenezo. Amakonda chani atate wanu? Esaisani kuwakondolesa kuti asafe ni nkhwidzi. Tisiyane pamene pamundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, ngati ana tili ndi udindo odyesa, oveka, okambirana ndi dadi wathu, owathandiza kuti asafe mu ukalamba, ndi mdaliso wanga mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.